Yeah, my people, I just dey show this video so abeg make una still leave una opinion for the comment section, bringing down melu melu from cow all the way from America down to Nigeria. So make I leave us, make we watch this very video. Hello, good morning, good afternoon, and good evening. Yeah, my humble ladies and gentlemen, I greet you all according to your time, guys. My people, how we dey? Yeah, my people, I just want to share with us about this cow. If e be say you never see come across this video about this cow wey America people carry come Nigeria. Yeah, dem ship cow from America to Nigeria. As e be say na Nigeria the country be say dem dey prefer cow pass their own citizen. So dem dey care for cow more than their citizen. America people tell dem say, ah, we know say for this country Nigeria, all the citizens dey complain say una no dey take good care of dem well. So make una no worry, we go carry work come for una. So dem come accept, na dem take ship cow melu melu come Nigeria. So when the melu melu come Nigeria now, you know, so when e just come down, everywhere rain fall that day. So one of them just say dem give am green green card, you know, say make him take waka around. So the guy come dey waka around. So when he come waka around now, dem come see say he wan do pass. So now dem tell am say, "Oga, oh boy, cow, come o, we go give you red light." So now dem give am red card. So dem come try come there, calm the guy down. You know all those America melu melu, dem no just be like Nigeria own. So dem dey calm and dem no dey waka for street as our own dey waka for street, dey spoil people market, dey chop people farmer things. Those America melu melu no be like that. Normally, those America cow melu melu, na that is dem dey train dem, you know, dem dey stay one place, dey feed dem from there. So now dem suffer calm that one down, my people. So this thing get as e be, because I just carry this thing come here so that make we talk for this matter, because me, I no understand why America go ship cow come Nigeria, because everybody know as cow issue don carry Nigeria waka. Cow don drive many people comot for their village, comot for their city. People no fit go farm again because cow dey chop their crops, you know, dey destroy their things. So e come be say America come agree, those people come agree with America people make dem carry melu melu come. So me, I never know where dem dey train melu melu for America. Dem dey carry dem dey waka for street dey go. Abeg, my people, if una know where e dey, where e dey happen, abeg, una leave am for the comment section. Yeah, una leave am for the comment section so that I go still know, because me, I no know something like that. But it's so unfortunate that all those cow, just be like say dem just deport dem go Nigeria, you know. So na make one of the cow just vex like that, you understand? Then he vex say, ah, wetin dey happen, you know, this place sun too much. So the guy vex, you understand? The melu melu guy vex, my people. Hey, na wow, Nigeria don waka. Una see am when I dey talk am. If you never really understand what I try to talk about here, go back to my other video. Go back to my other video. There you can see what I'm talking about. You can see what I'm talking about in other video that I have made, because our country now, we dey use dollar. Dem just dey decide things just like that, you understand? And America dey use dollar. Now, na Nigeria don dey use dollar, meaning we dey use dollar, no mean say maybe say dem dey use dollar for Nigeria, but na small small maybe the thing go fit still come, because nobody fit say maybe say if you send money go Nigeria and any part of the world wey you dey, na dollar na dem go take give dem. And nobody ever dream see that thing one day, and dem no still announce am. So don't be surprised tomorrow when dem go tell you say Nigeria start to dey use dollar. E fit take time, and dem fit still change am come, but the one wey me no too understand, why all the whole world know the thing wey e dey for Nigeria, wey everybody dey suffer for Nigeria from those melu melu, through those melu melu wey dem dey carry take dey enter people village, all those kind thing. And dem come still agree make dem bring other melu melu from America come. The thing just get as e be, my people. E get as e be. Yeah, e get as e be, because people wey dey that country, me, I never see anyone wey be say melu melu give work to. Dem dey just dey use am take dey drive people comot for their village, for their town, for their city. My people, make una dey pray for Nigeria o, because all those people, you know, well, no, but make una dey pray because all those countries wey be say dem dey carry melu melu come. So una know say anywhere wey those people enter, na just na God na dey save people for their hand. Una understand? So this one wey be say dem start to dey carry melu melu come Nigeria, so say e go give people work. Wey be say melu melu wey dey that country no dey give anybody work. Dem dey only dey carry dem dey enter people village as I dey and farm. Nobody no fit go farm again. Dem come dey carry new ones, come dey join dem. So my people, the thing just, e get as e be anyway, e get as e be anyway. For this very audio wey una dey hear so, na just the pictures na im dey follow am. So the videos no follow am. The video no follow am. So make I leave us, make we watch this very audio and the pictures. Yeah, una see for here, una see for this very place. So wey be say this guy cow, you know, so when he don dengue dey pose for inside the airport, dey dengue dengue. When he wan do pass himself, na dem tell am say, ah, no be so. So dem suffer carry the guy lie down, you understand, because e be say he wan do pass himself. So yes, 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 my people, please, anything you think about this audio, about this video, about those pictures of cow bringing cow from America to Nigeria. So my people, make una leave am for the comment section so that maybe section 2 or part 2 go dey for this issue. E go dey for this very video. So bringing cow from America, all the way from America to Nigeria, e go give people work. Me, I no know, I no know how many people wey cow don give work for that Nigeria, or that to dey drive people comot for their place. Una understand? Na drive people comot for their place. People no fit go farm again for Nigeria. People no fit do anything again because of those melu melu wey be say dem dey carry follow everywhere. Na dem come agree say make those people, make dem dey carry melu melu dey come. So my people, see now, see people wey dey go farm before, people go go farm freely. Now dem no fit go farm freely again. Dem no fit go farm freely again. Dem no fit do anything freely again, because to even start with, farmers no fit go farm again. Dem dey go together. Dem dey go together. Dem dey go together. Dem dey go work to, dem dey go farm together now. Na see, and na Nigeria be country wey be say LAMA go dey waka for street, you know, car need to stop for them. Everybody need to wait for them. If na 3 hours e wan take them, make dem take follow that road. Everybody need to wait for them, make dem first finish. See street, na see street road be this wey be say motor dey pass. If e 3 hours or 4 hours wey dem go take pass, everybody need to wait for them for that 3 or 4 hours wey dem go take pass. So my people, see market, market women no fit go market again. Cow for everywhere. Cow dey drive people comot for their own town, for their own village, go market, chop people things. So na dem agree again say make dem carry cow come from other places come. Me, I no know. Abeg, if una know people wey be say all those raising up cow don help for that Nigeria, apart from those mala mala dem wey dey carry their melu melu dey waka dey go. Abeg, my people, make una leave am for the comment section, because me, I go still like make I find out, you know. So if anybody dey wey be say LAMA don give am work for that country, you know. So me, I no too know, apart from people wey be say dem dey for, maybe dem dey for slaughter where dem dey, no, I no fit talk everything for here. So my people, make una, anything una, anyway, I still dey come back for this very video. So I dey make live video and come for live video for it again, so that make we talk more about this thing, bringing cow from America. E good o, no be bad thing. Bringing cow from America to Nigeria is a very good idea. If e be say dem get where dem dey put all those cow now, e no dey enter people village, e no dey enter people town, e no dey destroy people things from farm, you know, from market. E for really good say dem put them for one place, dem dey take good care of them. Yeah, e go give people work. But this one be say dem dey carry them from village to village. Na im be wetin be say the citizen wan know why, you understand? Because the one wey don dey the country, e dey destroy people things, e no dey give anybody work, and dem come carry new ones now, come carry join am. So me, I pray, I just dey pray. My prayer now be say Since America now don still put their hand, so maybe make dem try find out the one wey be say e fit dey the country, the way dem dey take care of them, the way dem dey train them, so that maybe dem go say no, this thing no good. We get melu melu for our place. E no dey follow people, e no dey destroy people village, e no dey enter people house, e no dey drive people comot for village, so that make dem plan am well. So that make dem plan am well, so that maybe dem plan am well, e fit really come be say all those melu melu now no come dey drive people comot for their house, e no come dey drive people comot for their village. Dem go try, land dey, many land dey, dem go try build place for them, so that dem go dey train am for there, so dem go really dey give people work. So that one na my prayer for my side. So my people, anything you think about this video that you are watching, please leave it in the comment section. Please share this video so that it can go round. People can really come out to make, that is, people can come out to say, yeah, this is how e have to be. Because if anybody no talk about am, dem no go know say this thing no be right wey dem dey do. So my people, thank you very much for watching. Please share the video, like the video, subscribe to my channel if you have never subscribed. God bless you for doing that, and I say bye and see you in my next video. Stay tuned. Bye. God bless you. Ciao.